Sosis üretiminde nişasta ve E kodlu katkı maddeleri sıklıkla kullanılır. Raf ömrünü uzatmak ve maliyetleri düşürmek için başvurulan oldukça sağlıksız yöntemlerdir. Fakat Binbir Çiftlik'te bu tür zararlı yöntemlerden uzak, gerçek bir sosis üretmek için yola çıktık. Binbir Çiftlik katkısız manda sosis nişasta içermez. Ve tabii ki içerisinde hiçbir katkı maddesi de yok. Mandanın kaburga bölgesindeki lezzetli etten, gerçek etten üretilir. Sosis tüketmek istiyor fakat içindekilerden endişe ediyorsanız Binbir Çiftliğine buyurun.